Doğanın akciğerinden gelen şifa. Yüzyıllarca yaşayabilen, kayalarda bile kök tutup hayat bulan, nefesi açan, göğsü yumuşatan, sindirim dostu ve idrar söktürücü ardıç. Namı diğer andız. Gaz, şişkinlik ve hazımsızlıkta sıkça başvurulan doğal bir antiseptiktir. Ardıç yağı eski tıpta yaraların temizliği, mantar ve bakteri oluşumunu engellemek için sıkça tercih edilmiştir. Ardıç meyvesi çayı idrar söktürücü olarak bilinir. Vücuttaki toksinleri atarak böbreklere ve tansiyona fayda sağlar. Antioksidan kapasitesi yüksektir. Bağışıklığı güçlendirir. Yağının ısıtıcı ve rahatlatıcı özelliğiyle romatizmal ve eklem ağrılarına iyi geldiği bilinir.